Nos dientes. Só quando s'ancrinaba alguien que le botaba la mano. You naci an 31. 19 de março de 1931. 31. Yá bai un tempico. Pus yá 88 anhos, yá ls fize. Bon, l pandon, quando era las fiestas de... Anton habie muita fiesta an San Martin. I muita mocidade. I muita mocidade. L pandon, antes de começar la missa, era estiado no sagrado, na buraca que habie ua piedra, que agora aqueilha piedra yá la tirórun, era estiado na buraca durante la missa. Quando começaba la missa, antes de começar la missa, as moças estiában l pandon na buraca. Bon, apuis que s'acababa la missa i começaba la percisson, l pandon era l primeiro. L pandon, ua, cumo se diç, ua capa, ou maior até, chegaba colgado, aquilho era cumo ua bandeira. Cumo un lhançol. Exato. Era cumo un lhançol, só que era de la clor de las roupas. Burmeilho. Burmeilho. I apuis, quando salie la percisson, l pandon era l primeiro a salir. Iba l pandon na frente i atrás, apuis ye que iba l santo, l tal santo que era aquel die, l sou die de fiesta. La cruç iba delantre de l santo, mas atrás de l pandon. Atrás de l pandon. Exato. L pandon era l primeiro. L pandon era l primeiro. I la cruç apuis ye que iba atrás de l pandon. I apuis l santo atrás de la cruç.